West Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Tengralangso Tara Tisso arong along Arkoi achiklo niphai 4 arni Riso Nimso atum pen patirpi ponsi rong kepangthir asai kedeng pon. Rong kachingthur lapen rong kepaprangdunji aphan pulote tangka maha lapen kethek kere dovek nangji sita la-anchot kali, rong kangthir ta kenangsot. Lasonsi Tengralangso Tara Tisso arong arlo sitame rong ingthir-et nangji pura rong asar pen rong Riso Nimso atum aphan pinkhatsi don 30 arat atum pen Arkoi achiklo niphai 4 arni rong arjon pangthir ponlo. Nelitum lapu-an armu ajetong kopi asai si kedeng pon ma lake ke lalo, ningkan 2026 Arkoi pini tarik 4 arni. Lasi nelitum abangke lalo, aphrang ason, kaikai ason ra, methang arong, methang abari, pu ingramsur, kopine terbang lahai abang nelitum dui tum telo, lasi non ove kimi atum kamatha abangke, kimi asai si nelitum aphan nangthan si nelitum laso asai kedeng ponlo. Mane tovar methang arong pen chenglok bang arong keplan nangji, kele nangji atovar nelitum, arvi ar-e atovar kasapha lapen la kasap sipunji aphan, kapangtheng kapaklinji aphan si nelitum lahai arat atum armu chetongsi nelitum pini laso asai deng ponlo. Laso asai abangke sorkar ahin bile nangrap dak kali, aro sorkar. Labangso asai kedeng pon along rong President Rajiv Tisso, Secretary Rajiv Teron lapen rong arat atum chetongdunsi kepangthir asai mesen pen pachun pon. Sorkar atum aphan chonghongkok ta ilitum chokche. Sorkar atum ta ko-ansi ilitum nangrappo lapen ilitum aphan laso asai ko-ansi deng unpo. Lasi kisuman alam abangke, akam abangke ilitum methang methang kemathasi, sai deng pon nangji pusi nelitum pini laso asai keklemlo. Lasi tovar pen kedo kethak, methang do mesen thak mesen nangji, methang ahem arit pen chenglok tovar dampi dampo ta ingthai dangsi theklong nangji pusi nelitum laso asai deng ponlo. Pini Arkoi tarik 4 arni nelitum dak Tumprop Tara Tisso arong, ningkan 2026 aningkan laso asai kedeng pon Tara Tisso arong asar nangkejapon. Lake Riso Nimso atum aphan kapinkhat pen, Riso Nimso atum aphan kachelangpet pen laso asai kedeng pon nelitum ning kachethe ning karong kadolo. Lasi erong erup kepaklangji pulo tangte inut alam, inut asar alam, laso asai kedeng pon nelitum. Borthol pen Priyanka Balmiki, KAT News.